Bueno, aquí en el comité de Leo Díaz, una llovizna parece que podría estar aguando los aires de fiesta que han reinado aquí en esta instalación política, donde se espera estén llegando ya en unos 15 a 20 minutos el precandidato a la alcaldía de San Juan por el PNP, Leo Díaz. Nos dicen que podría estar llegando entre 5:30 a 5:45 de la tarde. Fue lo que nos comentaron hace poco. En la tarima continúan proyectando los resultados de la primaria que colocan con un 51.2% el